Ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isallen ineggura n wass-akini, n wass n ttlata 18 yennayer 2022. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen ara d-yawin ɣef aṭas n yeḥricen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad teslem i yisallen-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Surfet-iyi i lweqt ideg bdiɣ le direct, i d-yessawal yiwen sur la ligne dihna. Qqimet-d yid-neɣ, donc il m'a perturbé cwiya. Surfet-iyi, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, d acu i ara d-nebdu? Ad d-nebdu ass-akini surtout snat temsal i d-yerran lwelha les sportifs, ama au niveau national, ama au niveau local. Ayen d-yerran lwelha au niveau national diɣen llant snat, yiwet ar snat, mais au niveau local, d akini ɣur-neɣ d la JSK, d ayen yeɛnan le Covid, akk d wayen t-iṭṭafaren, iɣeblan i t-iṭṭafaren. Au niveau national, tarbaɛt taɣelnawt yettheggin bac ad turar timlilit-ines nettat akked la Côte d'Ivoire, ur tesɛi ara lḥel nniḍen menɣir ad terbeḥ la Côte d'Ivoire ma tebɣa ad tɛeddi ɣer weḥric ar zdat, le huitième de finale. Donc, d acu ara d-nini diɣenni ɣef ayen d-yerran lwelha, yeqwa lhedra ɣef iḥeckulen, ɣef aṭas n leḥwayeǧ. D acu kan, imsebɣiyen neɣ imferrǧen, wid yettabaɛen, iḥemmlen, bien sûr, Izzayriyen merra ḥemmlen tarbaɛt taɣelnawt, bɣan akken tarbaɛt ad turar u ad terbeḥ. Point à la ligne. Deg wayen nniḍen, nniɣ-awen aḥric nniḍen i ara d-nawi au niveau national, d tamsalt, d yiwet lgirra, imahat ad s-nsemmi lgirra akkagi, lgirra n wawalen gar imḍebber amezwaru n la JS Saoura, Mass Mohamed Zerouati, akked la Ligue de football professionnel. Yekker yiwen zzhir gar-asen, i lweqt ideg Mohamed Zerouati sɛeddan-t en conseil de discipline i la commission de discipline, la Ligue de football professionnel, donc sɛeddan-t en conseil de discipline, u ḥekmen fell-as mbeɛd ayen d-yellan di, mbeɛd ayen d-yellan di yiwet n temlilit iɛeddan, anda accusent belli yesɛa un comportement ur ilaqen ara. Ḥekmen fell-as aseggas n lxeṭṭiya, ur yettekki ara di leqdicat akk n le football, u diɣenni aseggas, 6 chur, 6 mois ferme, c'est-à-dire 6 chur ilaq ad yebɛed akkit, 6 chur avec sursis, akken t-id-tenna la commission de discipline i d-yessufɣen yiwen wulɣu ɣef temsal-akini. Donc, attan tekker gar Zerouati Mohamed, akka i d-tettwalim dakini. Netta di tama-s yexdem-d di lkanal, di les réseaux sociaux, yewwi-d awal ɣef wayen i iḍerrun di la Ligue de football professionnel, anda yeṭṭalab, yebɣa ad iẓer anda qqlen 100 melyar, 100 melyar, yenna-yak yedda-d di lbilan la Ligue de football, imi nnejmaɛen tikkelt iɛeddan, meɛna ar wanda qqlen, ilaq les preuves n waya. Yewwi-d aṭas n wawal diɣenni di yiwet la vidéo i d-yeffɣen, yenna-d amek yeɛjaba aselway n la LFP ad iruḥ ad yekru ɛla ḥsab-is, yenna-yak yeɛjaba amek ad yekru axxam n 15 melyun i waggur, yenna-yak d idrimen n syndicat, l'ALFP, les associations sportives, yenna-yak amek ara yekru akkagi, ayen ara d-yaɣen n 4x4, aṭas leḥwayeǧ ifi i d-yewwet Mass Zerwaṭi i lweqt ideg nniɣ-awen la commission de discipline tessufeɣ-d akkagi un communiqué anda teḥkem fell-as aseggas n lxeṭṭiyya, ur d-yettik ara i les manifestations sportives, u diɣenni, voilà, ad ixelleṣ 20 melyun n centimes n lxeṭṭiyya. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-agi n Muḥemmed Zerwaṭi akk la Ligue de football professionnel. Atan awal i tama-s netta yerreagi-d. Tura ur neẓri ara ma d-yeffeɣ un communiqué la Ligue de football neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Ad nerju azekka, imhat ad d-ffɣent temsal nniḍen. Ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK, uqbel ad nehder ɣef temsalt-agi n le Covid yettqelliqen, imi aṭas, llan iɛeggalen akked diɣen imyuraren i yettuci waṭṭan-agi-nni, le Covid. Uqbel aya, ad d-nini kan la Ligue de football txebber-d ass-agi-nni belli timlilit-nni gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer n wass n 26 yennayer akini ur d-tili ara, ad tettwawexxer i tikkelt nniḍen, ɛla xaṭer la JSK ad turar timlilit-ines akked Royal Léopard ass n 26 exactement. Donc, voilà d acu i d ssebba i d-nenna. Sya ar yimir, bien sûr, la JSK ilaq ad terzu ass n lǧemɛa ɣer Tlemsan, anda ad turar nettat akked Lwidad n Tlemsan ɣef 5 n tmeddit deg unnar n Ɛaqid Luṭfi. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ad d-iniɣ kan, ad d-nuɣal tura ɣer weɣbel n Corona, lmeɛna-s ma yennerna waṭṭan-akini yelḥeq wiyiḍ, d aɣbel ameqqran amek ara tqabel la JSK timlilit i d-itteddun nettat akked Royal Léopard. Ad d-nesmekti kan belli tarbaɛt n la JSK txebber-d officiellement belli llan kra les membres, quelques membres, kra iɛeggalen i testé positif, ur d-nnan ara acḥal, anwi wikini, udren-d kan tlata yismawen n yemyuraren, Meddan, Ben Zayed akked Canan. Umbeɛd aya yeffeɣ-d wawal diɣenni belli Ɛmer Swayeḥ, ula d netta testé positif. Muḥemmed ass-akini deg uɣmis n compétition rnan-d kemmlen-d fkan-d ismawen nniḍen. Muḥemmed Trabelsi amɛawen, donc n Ɛmer Swayeḥ, ula d netta yeṭṭef-it le Covid akini. Sin iɛeggalen, donc, l'administration, ɛla ḥsab compétition akken t-id-yewwi ass-akini, i lweqt ideg diɣenni llan wid i teṭṭef kan akka, c'est des grippes saisonnières, donc ulac fell-as. D acu, akka, yiwen yurar, win yesɛan la grippe, c'est un problème bac ad yeqdec akken ilaq. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, xaṭer akken teẓram la JSK tesɛa aɣbel deg yimyuraren i tengagé, xas tesɛa imyuraren nniḍen, meɛna ils ne sont pas engagés di la Coupe de la CAF. Ama ɛeddan les poules, imahat zemren ad jebden les licences, ad fken les licences i yimyuraren nniḍen. Voilà, d waki i d aɣbel i yellan. D acu nniḍen? Balak ilaq ad d-nawi awal imi d-nehder ɣef les avertissements akked wayen yettabaɛen. Ad d-nini kan, nrumarki belli amyurar i d-yufraren di la JSK d netta i yessulin aṭas les avertissements, wakini d Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ, Rebɛa les avertissements imezwura, ifuk-iten, yesɛedda un match de suspension. Tura, di temlilit iɛeddan, bien sûr, i temlilit iɛeddan, iɛawed compteur i tikkelt nniḍen, il relancer le compteur, yesɛa un premier avertissement. Di akka wid qui sont avertis, yeɛni, gmi yebda akkit le championnat, donc gmi tebda la Ligue 1, tturaren, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ wid akkit i d-yewwin les avertissements, jemɛeɣ-ten-id merra. Tamezwarut, yella Mansouri akked Ben Saḥa, wwin des matchs de suspension directement. Donc, Ben Sayeḥ yewweḍ rebɛa les avertissements, donc un match de suspension. Yebda une nouvelle série, mbeɛd imi yewwi un avertissement i temlilit akini iɛeddan gar la JSK akked Magra. Au total, akkit la JSK gmi tebda tilɣuɣa, tjemmeɛ-d azal n 25 les avertissements, xemsa n Ben Sayeḥ, sin n Ṭaleḥ, sin n Uqasi, sin n Bumecra. Voilà, donc, 11 les avertissements n rebɛa imyuraren akini. Wiyiḍ bḍan-ten akkit, sɛan akkit un avertissement, un avertissement. Ma tebɣam ad wen-id-adreɣ kra n yismawen, voilà. Donc, ad d-nini kan, yella Ben Zayed, Haroun, Haroun tura mačči d aɣbel, voilà, Karoum, Karoum yewwi un avertissement contre Larebɛa. Donc, anwa nniḍen? Nezla, Nezla yesɛa un avertissement, yewwi-t-id contre Celɣum Lɛid. Geṭṭal yewwi-d avertissement contre Relizane. Ben Saḥa, Mansouri, Ḥarrag akked Mwaki, wikini wwin-d des avertissements contre Clef. Ṭaleḥ, Ben Saḥa, Ghanem wwin-d un avertissement chacun, kul yiwen contre le Mouloudia n Wehran. Uqasi akked Ṭaleḥ wwin-d un avertissement contre l'US Biskra. Voilà, contre CRB i d-yewwin les avertissements de Bouḥkak, Ben Sayeḥ, Uqasi akked Dduxa. Ula d Dduxa yewwi-d lḥeqq-is. Ass n 16 akin iɛeddan, donc, timlilit la JSK akked NC Magra, Bumecra akked Ben Sayeḥ i d-yewwin des avertissements. Voilà, donc, d iɣeblan les avertissements nniḍen, ilaq ad ttḥadaren cwiya di la JSK. Nwala kan, nwala aṭas les contestations i yettilin l'arbitre, amer d lebɣi akini ad sneqsen yimyuraren n la JSK uwamara. Tura ad nuɣal, balak ur ttɛeṭṭileɣ ara kan fell-awen, ad nuɣal ɣer wawal i d-yewwi uselway n la JSK ass-akini di yiwen l'entretien i d-yeffɣen di compétition, anda i d-yenna Muǧib Qasim, imahat la JSK dayen ur tuḥwaǧ ara, d'ailleurs ur tetturar ara. Ttraǧunt ad d-yuɣal di la CAN akini, xaṭer netta c'est un international éthiopien. Ttraǧunt ad d-yuɣal bac ad frun tamsalt yid-s. Ma ur yeqbil ara, bien sûr, ad yefsex leɛqed-ines, donc, à l'amiable, akken qqaren. Ma yella ur yeqbil ara, la JSK ur tetturar ara, d acu ad terḍel i ḥedd trebbuyaɛ. Dinna, obligé ad iruḥ, neɣ ma ulac, lexṭiya ad tili fell-as. Yewwi-d awal ɣef Ben Sayeḥ dima di compétition, anda d-yenna: nekkini ad xedmeɣ le maximum bac ad t-qennɛeɣ ad yeqqim di la JSK, d acu ma yebɣa ad iruḥ, donc ad iruḥ. Yewwi-d awal ɣef Buxencuc, Buxencuc, Salim Buxencuc, i d-yuɣalen ar la JSK, yenna-d amyurar akini, je suis convaincu ad d-yawi un plus i la JSK. yenna-d mačči d nekkini i t-id-yewwin, d Ɛmara Ṣwayeḥ, le coach n la JSK, d netta i ɣ-id-yennan d lɛali ad t-id-tawim. Donc yenna-d négocier yid-s rapidement, netta s yiman-is, umbeɛd yenna-d aṭas n trebbuyaɛ nniḍen i yi-d-iṭalaben, ama di Maṣer, ama dagi di tmurt n Lezzayer. D acu, xeyyreɣ ad ruḥeɣ ɣer la JSK, axaṭer urareɣ deg-s, ḥemmleɣ ad urareɣ di la JSK, ḥemmleɣ ad urareɣ i la JSK, akken t-id-yenna di yiwet la vidéo i nwala sur les réseaux sociaux. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Yewwi-d diɣen awal aneggaru imahat Yazid Yarican, yenna-d neḍmeɛ ad d-terzu ḥedd tkebbaniyin akken i ɣ-weɛden bac ad d-tɛiwen la JSK, yenna-d ar tura ur yelli kra, ulac acu i d-yellan, yenna-d diɣen les sponsors mazal ulac acu i d-yellan, yenna-d neẓra belli taggara n useggas, donc tura ad tṛulansi l'année bac imahat la JSK ad tesɛu les sponsors, wid ara tt-iɛiwnen, d ayen i nettmenni, bien sûr, bac tarbaɛt ad teddu akken iwata. Balak imi d-newwi ɣef la discipline, ilaq ad nẓer belli la JSK, donc di temlilit-agi contre NC Magra, tettwaxeṭṭa s 20 melyun ad ten-txelleṣ, ay axaṭer Ɛmara Ṣwayeḥ iɣab ɣef temlilit, xas akken i d aṭṭan n Covid, mais nutni, le règlement, c'est le règlement, ḥaca ma xedmen recours neɣ imahat bac ur ttxelliṣen ara 20 melyun akini, mačči ḥaca nettat, la JSK, ara ixellṣen leɣrama-yakini. Et donc, voilà, ula d nettat teṭṭef-itt temsalt-akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, y a pas grand chose i zemreɣ ad t-id-jemɛeɣ. Neẓra kan tura tarbaɛt la JSK tesɛa aɣbel temlilit-akini n la Coupe de la CAF, d tagi i d lmezwir. Umbeɛd sin ɣer-s, bien sûr, ma tkalifyi ad tekcem di le groupe nettat akked Littiḥad n Libya, Orlando Pirates n l'Afrique du Sud akked la JS Saoura n tmurt n Lezzayer. Donc c'est un groupe iṣeɛben cwiya, surtout Orlando Pirates akked la JS Saoura. Littiḥad, yeɛni, balak d aɣbel, d acu ilaq ad tɛeddi ar zdat la JSK, ilaq ad tkalifyi contre Orlando, contre Royal Leopard, akken teẓram, texṣer-d dihina di tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, neɣ amek i s-qqaren. Donc, ilaq ad d-terr le but-nni u ad terbeḥ, axaṭer texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, ilaq ad d-terr iswi u ad terbeḥ s yiswiyen nniḍen, ma tebɣa ad tkalifyi ar zdat la JSK. Voilà d acu i ara d-nini ɣef temsalt-agi. Ma d tarbaɛt taɣelnawt, Izzayriyen akk atna mobilisés, llan wid iheddren ɣef ssḥur, llan wid iheddren ɣef aṭas n temsal. Qqaren belli aṭas i d-yekkaten deg unnar-nni, dihina, di Dwala, di tmurt n Lkamerun. Donc, nnan-d d annar-nni i yejjinin imyuraren n tmurt n Lezzayer, wulfen tturaren deg inurar lɛali icebḥen, bac ur ttblisin ara diɣenni, ma d winna annar-nni iṣɛeb-asen d ayifi, ur d-wwin ara un bon résultat contre la Sierra Leone, akked diɣenni tarbaɛt, akken s-yenna di ccerba aqerruy, ttuɣ déjà. Donc, voilà, c'est pour ça, attan terbaɛt taɣelnawt mazal ur tuqim ara. Surfet-iyi kan, ad d-ssaliɣ, justement, ad d-ssaliɣ les données, voilà, tarbaɛt taɣelnawt, attan teklasi la quatrième position. Nettat la Guinée texṣer timlilit-ines contre la Guinée équatoriale. Voilà, teɛreq-iyi. Yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer. Dommage, attan terbaɛt taɣelnawt, akka d-tettwalim, donc, deg umkan wis rebɛa, ce n'est pas, mačči d amkan, mačči d amkan terbaɛt n la JSK, terbaɛt n Lezzayer, surfet-iyi. Xelḍen-iyi lexyuḍ ass-akini. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Par principe, nniɣ-as ilaq ad d-qqimeɣ ad awen-id-fkeɣ kra isallen. Wulfeɣ ɣef 9 ad wen-id-fkeɣ kra, ilaq ad wen-id-fkeɣ kra. Atan qqimeɣ-d yid-wen akkagi 21 dqayeq, qrib 22 dqayeq. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.